bonsoir et bienvenue sur cette chaîne dédiée à la détente. Je vais vous raconter une histoire conçue spécialement pour vous aider à vous endormir ou simplement à vous relaxer. Que vous soyez allongé dans votre lit, installé confortablement sur votre canapé ou même en train de vous préparer à une bonne nuit de sommeil, cette histoire est là pour vous accompagner. Avant de commencer, n'oubliez pas de vous abonner à la chaîne ou de laisser un like pour soutenir ce projet et découvrir d'autres récits relaxants. Votre soutien signifie beaucoup et me permet de continuer à créer des contenus apaisants pour vous. Maintenant, installez-vous confortablement, fermez les yeux et laissez-vous porter par cette histoire douce et enveloppante. Respirez profondément et plongez avec moi dans un monde où l'amour, la poésie et la sérénité se mêlent pour vous offrir un moment de pure détente. Il était une fois, dans la ville de Vérone, une nuit douce et silencieuse, où la lune brillait comme un diamant posé sur un velours sombre. Les rues, pavées de pierres anciennes, étaient calmes, bercées par le murmure du vent et le chant lointain des grillons. Les étoiles, innombrables, semblaient veiller sur la ville endormie comme des gardiens silencieux. Dans cette ville, deux familles, les Valenti et les Moretti, vivaient dans une rivalité aussi ancienne que les murs de Vérone. Leur querelle, transmise de génération en génération, avait rempli les rues de colère et de chagrin. Les Valenti, fiers et passionnés, et les Moretti, nobles et intransigeants, se déchiraient depuis des décennies sans même se souvenir de la raison originelle de leur conflit. Mais cette nuit, quelque chose de magique allait se produire. Léo Valenti, un jeune homme de 17 ans, au cœur sensible, errait dans les rues. Son âme était lourde car il était épris de Clara, une jeune Moretti qui ne partageait pas ses sentiments. Clara, belle et distante, semblait indifférente à ses poèmes et à ses regards emplis d'espoir. Léo se confiait souvent à son ami Marco, un jeune homme espiègle et loyal. « Pourquoi l'amour doit-il être si cruel ?» murmurait-il, les yeux perdus dans le lointain. « Clara ne voit même pas que j'existe. Elle est comme la lune, belle, mais si loin, si froide. » Marco, toujours pragmatique, lui répondait avec douceur. « Léo, mon ami, il y a d'autres étoiles dans le ciel. Ne te consume pas pour une seule. » Mais Léo ne pouvait se résoudre à oublier Clara. Il errait dans les rues de Vérone, son cœur battant au rythme de ses pensées tourmentées. La ville, avec ses murs gris et ses ruelles sombres, semblait refléter son état d'esprit. C'est alors que son ami, Lucas, un jeune homme joyeux et insouciant, apparut. « Léo, pourquoi cette tristesse ? La vie est une fête, et tu t'enfermes dans ta mélancolie. » Léo soupira. « Comment pourrais-je être joyeux, Lucas, quand mon cœur est prisonnier de Clara ?» Lucas éclata de rire. « Clara ? Une étoile parmi des milliers. Viens avec nous ce soir. Il y a une fête chez les Moretti. Là, tu verras, tu oublieras vite cette froide beauté. » Léo hésita. Mais finalement, poussé par ses amis, il accepta. Peut-être que cette nuit changerait tout. La maison des Moretti était illuminée. Des lanternes suspendues jetaient une lumière dorée sur les murs et les fenêtres ouvertes laissaient échapper des éclats de musique et de rire. La fête battait son plein. Les invités, vêtus de costumes somptueux, dansaient et riaient, oubliant pour un instant les rivalités qui déchiraient la ville. Léo, masqué et vêtu d'un costume simple, se tenait à l'écart. Son cœur battait à tout rompre.
Il savait qu'il ne devrait pas être ici, mais il ne pouvait s'en empêcher. Il avait besoin de distraction, de changement. Soudain, il l'aperçut. Une jeune femme, debout près d'une fenêtre, baignée dans la lumière argentée de la lune. Elle portait une robe d'un bleu profond, comme le ciel avant l'aube, et ses cheveux, d'un noir de jais, cascadaient sur ses épaules. Elle semblait perdue dans ses pensées, ses yeux levés vers les étoiles. Léo fut captivé. Il ne pouvait détacher son regard d'elle, comme si le temps s'était arrêté. Tout autour d'eux disparaissait. Les rires, la musique, les lumières, tout s'effaçait, sauf elle. Il s'approche lentement, comme attiré par une force invisible. Lorsqu'il fut enfin près d'elle, il tendit la main. « Puis-je avoir cette danse ?» demanda-t-il, sa voix tremblante, mais pleine de douceur. La jeune femme tourna la tête, surprise. Ses yeux, d'un vert profond comme la forêt au printemps, rencontrèrent les siens. Elle sourit, un sourire timide, mais sincère. « Bien sûr, » murmura-t-elle, posant sa main dans la sienne. Ils dansèrent. Leurs pas s'accordaient parfaitement, comme s'ils avaient toujours été destinés à se rencontrer. Léo sentit son cœur battre plus vite. Mais cette fois, ce n'était pas de la tristesse, c'était de la joie, de l'émerveillement. « Je m'appelle Léo, » dit-il, après un moment de silence. « Et moi, Sophia ?» répondit-elle, sa voix aussi douce que le souffle du vent. Sophia. Ce nom résonna dans l'esprit de Léo comme une mélodie. La maison des Moretti était un spectacle de lumière et de vie ce soir-là. Des lanternes en papier, suspendues aux arbres et au balcon, projetaient des ombres dansantes sur les murs de pierre. Les fenêtres ouvertes laissaient échapper des éclats de musique, des rires et le doux cliquetis des verres qui s'entrechoquaient. La fête battait son plein et l'air était chargé d'une énergie joyeuse, presque électrique. Léo, masqué et vêtu d'un costume simple mais élégant, se tenait à l'écart, près d'une colonne de marbre. Son cœur battait à tout rompre. Il savait qu'il ne devrait pas être ici, que sa présence chez les Moretti était un risque insensé. Mais il ne pouvait s'en empêcher. Il avait besoin de distraction, de changement, de quelque chose qui lui ferait oublier, ne serait-ce qu'un instant, la douleur de son amour non partagé pour Clara. Il observait les invités, tous si insouciants, si libres. Les femmes, vêtues de robes aux couleurs vives, tournoyaient sur la piste de danse, leur rire cristallin résonnant dans la nuit. Les hommes, fiers et élégants, les accompagnaient, leurs pas assurés et leurs sourires confiants. Léo se sentait comme un étranger dans ce monde de légèreté. C'est alors qu'il l'aperçut, une jeune femme, debout près d'une fenêtre, baignée dans la lumière argentée de la lune. Elle portait une robe d'un bleu profond, comme le ciel avant l'aube, et ses cheveux, d'un noir de jais, cascadaient sur ses épaules en boucles soyeuses. Elle semblait perdue dans ses pensées, ses yeux levés vers les étoiles, comme si elle cherchait des réponses dans le ciel nocturne. Léo fut captivé. Il ne pouvait détacher son regard d'elle, comme si le temps s'était arrêté. Tout autour d'eux disparaissait, les rires, la musique, les lumières. Tout s'effaçait, sauf elle. Il s'approche lentement, comme attiré par une force invisible. Chaque pas semblait durer une éternité, son cœur battant si fort qu'il craignait qu'elle ne l'entende. Lorsqu'il fut enfin près d'elle, il tendit la main. « Puis-je avoir cette danse ?» demanda-t-il, sa voix tremblante mais pleine de douceur.
La jeune femme tourna la tête, surprise. Ses yeux, d'un vert profond comme la forêt au printemps, rencontrèrent les siens. Elle sourit, un sourire timide, mais sincère. « Bien sûr », murmura-t-elle, posant sa main dans la sienne. Ils dansèrent, leurs pas s'accordaient parfaitement, comme s'ils avaient toujours été destinés à se rencontrer. La musique, douce et envoûtante, semblait jouer uniquement pour eux. Léo sentit son cœur battre plus vite, mais cette fois, ce n'était pas de la tristesse, c'était de la joie, de l'émerveillement. « Je m'appelle Léo », dit-il après un moment de silence. « Et moi, Sophia », répondit-elle, sa voix aussi douce que le souffle du vent. Sophia. Ce nom résonna dans l'esprit de Léo comme une mélodie. Plus tard dans la soirée, Léo et Sophia se retrouvèrent dans le jardin des Moretti. Le jardin était un havre de paix. Les roses, d'un rouge profond, semblaient briller sous la lumière de la lune. Les fontaines murmuraient des mélodies apaisantes, et les étoiles, innombrables, scintillaient comme des diamants dispersés sur un velours sombre. Ils marchaient côte à côte, leurs mains se frôlant légèrement. Leurs mots s'entrelaçaient, comme deux âmes qui se reconnaissaient après une longue attente. « Pourquoi es-tu venu à cette fête ?» demanda Léo, curieux. Sophia sourit, ses yeux brillant d'une lueur mystérieuse. « Je ne sais pas. Peut-être pour te rencontrer ?» Léo sentit son cœur bondir dans sa poitrine. « Et si nous appartenions à des mondes différents ?» murmura-t-il, pensant à la rivalité entre leurs familles. Sophia s'arrêta et le regarda intensément. « Alors nous créerions notre propre monde. Un monde où l'amour serait plus fort que tout. » Leurs yeux se rencontrèrent et pendant un instant, le temps sembla s'arrêter. Léo prit la main de Sophia, sentant la chaleur de sa peau contre la sienne. « Je ne veux pas que cette nuit se termine, » murmura-t-il. « Moi non plus, » répondit Sophia, ses yeux brillants de larmes de joie. Les jours qui suivirent furent remplis de rencontres secrètes. Léo et Sophia se retrouvaient chaque nuit dans le jardin des Moretti, sous le regard bienveillant de la lune. Leur cœur, autrefois lourd de tristesse, était maintenant léger, porté par l'amour qu'ils partageaient. Un soir, Léo prit une décision. « Sophia, je veux passer ma vie avec toi. Veux-tu m'épouser ?» Sophia, les larmes aux yeux, répondit sans hésiter. « Oui, je veux t'épouser, Léo. Rien ne pourra nous séparer. » Ils se tournèrent vers un ami de Léo, un moine nommé frère Antonio, qui accepta de les unir en secret. La cérémonie fut simple mais empreinte de solennité. « Que votre amour soit aussi fort que les montagnes, aussi pur que l'eau des sources et aussi éternel que les étoiles, » dit frère Antonio, les unissant pour toujours. Les nuits secrètes. Après leur mariage secret, Léo et Sophia continuèrent de se rencontrer en cachette, chaque nuit devenant un trésor précieux qu'ils chérissaient comme une promesse d'éternité. Le jardin des Moretti, avec ses roses parfumées et ses fontaines murmurantes, devint leur sanctuaire. Un soir, alors que la lune était pleine et brillante, Sophia prit la main de Léo et l'emmena vers un endroit qu'elle aimait particulièrement, un petit bosquet d'arbres, caché au fond du jardin. Les branches des arbres formaient une voûte naturelle et les feuilles bruissaient doucement sous la caresse du vent. « C'est ici que je viens quand je veux être seule, » murmura Sophia, ses yeux brillants d'une lueur mystérieuse.
C'est magique, répondit Léo, émerveillé par la beauté du lieu. Ils s'assirent sur un banc de pierre, leurs mains entrelacées. Sophia posa sa tête sur l'épaule de Léo, et ils restèrent ainsi, silencieux, écoutant le chant des grillons et le murmure des feuilles. « Léo » murmura Sophia après un long moment. « Oui, mon amour. Promets-moi que quoi qu'il arrive, nous resterons ensemble. » Léo tourna la tête pour la regarder, ses yeux remplis d'une détermination tranquille. « Je te le promets, Sophia. Rien ne pourra nous séparer. Notre amour est éternel. » Mais leur bonheur fut de courte durée. Un matin, alors que le soleil se levait à peine sur Vérone, une altercation éclata entre les Valenti et les Moretti. Les rues, habituellement calmes à cette heure, furent bientôt remplies de cris et de bruits d'épées qui s'entrechoquaient. Léo, qui se rendait au marché, fut pris dans la mêlée. Il essaya de calmer les esprits, mais la colère était trop forte. Son ami Marco, toujours prêt à se battre, se joignit à la foule, criant des insultes envers les Moretti. Soudain, Luca Moretti, le frère de Sophia, apparut, son épée à la main. « Valenti, vous n'avez rien à faire ici !» cria-t-il, son visage déformé par la rage. Léo, horrifié, essaya de s'interposer. « Luca, arrête! Cela ne sert à rien. » Mais Luca ne l'écouta pas. Dans un geste de colère, il se précipita vers Marco. Les épées s'entrechoquèrent et dans un moment de chaos, Luca tomba, mortellement blessé. Le silence s'abattit sur la foule. Léo, les mains tremblantes, regarda le corps de Luca, son cœur brisé par ce qu'il venait de se passer. La nouvelle se répandit comme une traînée de poudre. Le prince de Vérone, furieux, convoqua Léo et le condamna à l'exil. « Tu as versé le sang d'un Moretti. Tu dois quitter Vérone et ne jamais y revenir, » déclara le prince, sa voix pleine de colère. Léo, le cœur lourd, se tourna vers Sophia. « Je ne peux pas te quitter, » murmura-t-il, ses yeux remplis de larmes. « Tu dois partir, mais je te retrouverai, je te le promets, » répondit Sophia, sa voix tremblante mais pleine de détermination. Désespérée, Sophia se tourna vers frère Antonio. « Aide-moi, je ne peux pas vivre sans Léo. » Frère Antonio, après un long moment de réflexion, proposa un plan risqué. « Je vais te donner une potion. Elle te fera paraître morte pendant 42 heures. Pendant ce temps, j'enverrai un message à Léo pour qu'il vienne te chercher dans le caveau familial. Vous pourrez alors fuir ensemble. » Sophia, bien que terrifiée, accepta. Elle prit la potion et s'allongea sur son lit, ses mains serrant le flacon vide. « Léo, je t'attends, » murmura-t-elle avant de fermer les yeux. Mais le message de frère Antonio n'atteignit jamais Léo. Léo, apprenant la mort supposée de Sophia par son serviteur Balthazar, fut dévasté. Il retourna secrètement à Vérone, déterminé à mourir aux côtés de sa bien-aimée. Au cimetière, il rencontra le comte Paris, venu pleurer Sophia. Dans un moment de colère et de désespoir, ils se battirent, et Léo tua Paris. Il entra ensuite dans le caveau, où Sophia reposait, si belle, si paisible. « Ma bien-aimée, je suis venu te rejoindre, » murmura-t-il, avant de boire un poison mortel. Peu après, Sophia se réveilla. Elle découvrit Léo, sans vie, à ses côtés. Comprenant ce qui s'était passé, elle prit la dague de Léo. « Léo, je te suis, » murmura-t-elle, avant de se donner la mort.
Quand les familles Valenti et Moretti découvrirent la scène tragique dans le caveau familial, leur chagrin fut immense. Les larmes coulaient sur leurs visages et leur cœur, autrefois rempli de haine, était maintenant brisé par la douleur. Le père de Léo, un homme fier et autoritaire, s'agenouilla près du corps de son fils, ses mains tremblantes caressant le visage pâle de Léo. « Mon fils, mon pauvre fils », murmura-t-il, sa voix brisée par l'émotion. « Pourquoi avons-nous laissé cette haine nous aveugler ?» Le père de Sofia, un homme noble mais intransigeant, se tenait à côté de lui, les yeux remplis de larmes. Il regarda le corps de sa fille, si belle, si paisible, et sentit son cœur se serrer. « Nous avons perdu ce qui comptait le plus », dit-il, sa voix tremblante. « Notre haine a détruit leur amour, et maintenant, nous avons tout perdu. » Frère Antonio, qui avait tout vu, s'avança lentement, son visage empreint de tristesse, mais aussi d'une certaine sagesse. Leur amour était pur et éternel, dit-il, sa voix calme et apaisante. Ils ont choisi de mourir ensemble plutôt que de vivre séparés. Que leur sacrifice soit un rappel que l'amour est plus fort que la haine. Les deux familles, bouleversées par ces mots, se tournèrent l'une vers l'autre. Pour la première fois depuis des générations, ils se regardèrent non pas en ennemis, mais en êtres humains, unis par une douleur commune. Le père de Léo tendit la main vers le père de Sofia. « Assez de sang, assez de larmes, » dit-il, sa voix pleine d'émotion. « Faisons la paix, pour eux, pour Léo et Sofia. » Le père de Sofia hésita un instant, puis prit la main tendue. « Oui, faisons la paix, pour eux et pour nous. » Le prince de Vérone, qui avait observé la scène en silence, s'avança à son tour. « Que cette tragédie soit une leçon pour nous tous, » déclara-t-il, sa voix grave mais pleine d'espoir. « L'amour doit triompher sur la haine, et la paix doit régner dans nos cœurs. » Les jours qui suivirent furent marqués par un profond changement dans la ville de Vérone. Les rues, autrefois remplies de cris et de colère, étaient maintenant calmes, bercées par le murmure du vent et le chant des oiseaux. Les familles Valenti et Moretti, unies par leur chagrin, travaillèrent ensemble pour honorer la mémoire de Léo et Sofia. Un monument fut érigé dans le jardin des Moretti, à l'endroit même où Léo et Sofia s'étaient rencontrés pour la première fois. Le monument, simple mais élégant, représentait deux silhouettes se tenant la main, leurs visages tournés vers le ciel. Sur la base du monument étaient gravés ces mots « À Léo et Sofia ». Leur amour a transcendé la haine, leur mémoire vivra à jamais. Que leur histoire nous rappelle que l'amour est éternel. L'histoire de Léo et Sofia est devenue un symbole intemporel de l'amour passionné face à l'adversité. Leur amour, pur et éternel, continue de vivre dans les étoiles, dans le vent et dans chaque cœur qui croit en la puissance de l'amour. Prenez une dernière profonde inspiration et laissez ces mots vous envelopper. Notre amour est éternel. Rien ne pourra nous séparer. Dormez paisiblement et rêvez d'amour